Grupo Cero Televisión. Escribir hasta romperme las manos escribiendo. No, de Navidad quiere decir que está con la Navidad. Ah, vale. Que recital de Navidad quiere decir que estamos en la Navidad, ¿no? Que tenemos que recitar con la Navidad. Bueno, por favor, silencien los móviles que vamos a comenzar este viaje hacia la Navidad. Estamos en Grupo Cero Televisión, en el recital poético del gran poeta Miguel Óscar Menasa, adalid del verso, y merece un respeto la lectura de este poema del libro Poemas y cartas a mi amante, loca, joven poeta psicoanalista. Hoy he sido tocado por vientos de virtud. Hoy he sido tocado por vientos de virtud, vientos de amor, de bellezas universales. Hoy, espléndidas criaturas del ancho mar dejaron sobre mi piel sonrisas de futuro. Vi cómo la bondad se anidaba en mi cuerpo, cómo la lasciva lamía una a una mis vísceras. Mis manos, antaño criminales, se detenían, serenas mariposas, enamoradas en el bien. Hoy Dios ha llamado sin piedad a mi puerta. Sin piedad han llamado los ángeles benditos, los arcángeles y santos han llegado hasta mí. Hoy han golpeado en mi puerta y han entrado en mi cuerpo iluminado las santas doloridas, en mi sexo las siempre vivas vírgenes de Dios. Valita. Es un poema de la Navidad. Hace mucho ruido por ahí. Del libro Al sur de Europa. Llegué en pleno invierno. Llegué en pleno invierno y entre tus piernas, acurrucado tiernamente, entrecerré mis ojos. Nunca hubo completa oscuridad ni lamentos. Al principio me alumbraba el olor de la luz. Tus carnes hacían fuego de cada amanecer. Tus pechos extendidos, cánticos de la guerra, crujían como maderos en profunda, alta mar. Todo fuego era luz, tus ojos contra el tiempo. Intenté rasgar con mis palabras más bellas tu terquedad marítima, tus torrentes de luz. Intenté introducirme en tu belleza anfibia. Y no es que no lo hayamos conseguido nunca. Después de tanta llama, tanto volcán perdido, la luz perfecta entre tus piernas no dejaba señal. Y del libro La poesía y yo, quiero ser un pájaro entre los pájaros. ¡Ay, cómo le gustaba a Belinzón! Concepción Silva. La poetisa Belinzón tuvo un año con ese poema, estudiándolo con un grupo de poesía. Un año entero con este poema. ¿Cómo le gustaba? Asunción Silva Belinzón, ¿no? Sí. Concepción. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Quiero ser un pájaro entre los pájaros. La libertad. Quiero que recuerdes, también soy una alondra, un pájaro entibiado por la civilización, un pájaro sensible. Vuelo solo entre mis recuerdos, un pobre pájaro sin paz, marchita alondra, un pobre pájaro al borde del silencio, fugaz, al borde de la nada, fugaz, alondra vieja del verano, encanto de los vuelos, fugaz. Sencilla alondra para los océanos y la noche y la inquietante y fugaz breve locura. Quiero vivir como mis antepasados, para nada,
vivir sin dejar rastros, por ahora, parar con la matanza. Sabemos que el hombre no deja de llorar por el hombre. Desde hace unos siglos, todo le sale mal. Lujuria, rosa de lujuria, conozco tu amanecer sangrante, conozco el bochorno de las últimas horas, de culo al sol, respirando, sofocada contra la tierra, y tus leches y las humedades de tu sexo contra la tierra. En el otoño nacerá la flor, la pobre muerta del otoño, pequeña, pálida sobre la tierra, una mierdita sin importancia, sin mucho olor y de futuro incierto. Un buen alimento entre los pastos para los pájaros cantores, y de ahí su importancia y su vanagloria. Y por eso, la risa que le queda, la brevedad de su mentira. Quiero mi libertad, famosa rosa del otoño, vuelo hacia los veranos. Tengo un entredicho con el sol, un amor por los brotes permanentes, por los gajos en carne viva, un amor por los incendios, por los encuentros de nivel. Voy vestido de hojarasca. Soy pura espuma, uno que fracasó desde el principio. Alma revuelta, cantor sin tono, hombre sin futuro. Una desesperada manera de vivir. Una experiencia del equilibrio de las piruetas del vacío. Un manojo de ilusiones descuartizadas. Un enfermo del alma. Un animal a punto de morir. Una fiera tranquilizada con el opio. Un ojo rabioso, cegado por la luz, por los interrogatorios. ¿Qué cosa? ¿Cómo describe? Un hombre, maltratado por el amor, engañado crónico, un producto bioquímico desechable. Un hombre, un pobre hombre, hecho mierda. Bravo. Comentarios de nuestros amigos. Yacintia Chaparro dice: hola, buenas tardes. Silvi Lacham, buenas noches. Mar Lozada, saludos. Ahora tenemos eso. Aquí son los que veo. Del libro Notas, Diálogos, Redes Sociales, Flamenco, Tango y Poesía, de Miguel Oscar Menaza. La realidad y el invento deben combinarse permanentemente. La realidad y el invento deben combinarse permanentemente. Y no olvidar nunca que nuestros propios deseos inconscientes no aparecen y desaparecen así sin dejar huella. Son los mismos deseos que determinan que mi vida sea de esta manera y no de otra. Deseos que regulan las combinaciones, tanto las combinaciones felices como las infelices, están determinadas de esa manera por nuestros deseos inconscientes. Y cuando digo inconsciente, no hablo de ninguna localización, sino simplemente de que el sujeto no sabe nada de eso. Psicoanalizarse es, en última instancia, el instrumento teórico que trae libertad para vivir y enseña de manera clara que sustituir no es ni abandonar ni traicionar. Al hablar de lo que nunca supe, las combinaciones se multiplican, son más eficaces y ahí el sujeto en análisis será más delicado, artístico y universal. Era un fanático del psicoanálisis, Todos los hombres son iguales, todas las mujeres son iguales. Los estados más poderosos, no tanto en inteligencia sino en armas, tienden a igualar a todos los habitantes del planeta para que nadie se oponga a sus planes.
que siempre son planes militares que pretenden por la fuerza cambiar las características que a ese ciudadano de ese lugar lo sostienen en vida. Es por eso, me imagino, que las resistencias de los pueblos son cada vez más grandes y las muertes que producen los poderosos más numerosas. En los finales del siglo XX comenzó a crecer de manera exponencial la desconfianza, y nadie quiere darse cuenta de que la confianza en el sistema capitalista de producción es el sistema, el sentimiento que permite el desarrollo y el crecimiento. Quiero decir que sin confianza no se puede crecer ni desarrollarse. La desconfianza no permite abrir nuevos caminos, aumenta la depresión en todas las clases sociales, aumenta la pobreza y se deterioran la educación y la salud, y para colmo disminuye el consumo interno, con lo que la recuperación es mucho más lenta. Torturan a los trabajadores y a los parados, disuelven la clase media, empobrecen a los profesionales, que ya no pueden pagar las hipotecas, y a los intelectuales los ingresan en el reino del silencio. Y todo esto lo hacen con la excusa de la deuda soberana. Pero por el camino que han tomado, están destruyendo a todo un pueblo, y os aseguro que ese no es el modo para poder pagar y parar dicha deuda. Además, son gobernantes corruptos. No sé si esto tiene alguna solución. Marzo 2012. ¡Bravo! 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 Bueno, y un poema. Jubilación. Después de haber cumplido con todas las tareas, me pregunto muy cerca de los 70 años, ¿quién me ama? ¿Quién vive en mí? ¿Acaso yo haya sido, a pesar de todos mis amores, a pesar de todos mis trabajos, un hombre solitario? Mi familia, mis hijos, la mujer del comienzo, mis amados discípulos, ¿sabrán algo de mí? ¿Alguno de mis versos habrá entrado en sus vidas? ¿Alguno de mis versos alivió algún dolor? ¿Alivio? ¿Alivió algún dolor? ¿Y esa mujer en plena libertad que ambiciona mi canto, ¿ha podido algún hombre amar esa belleza interminable? ¿Algún hombre ha podido dejar crecer una mujer a su lado para verla partir, si es necesario, porque el mundo y el amor la esperan? Y no quiero exagerar, solo quiero preguntarme, ¿por qué vida habré pasado? ¿Qué dolor me atormentó? ¿Supe acaso amar y dar sin preguntarme por qué? Y a mi amada poesía, ¿supe dejarla volar? Le di alas al poema, a mis versos alas di, pero nunca hemos podido de nuestra casa salir. El poema está volando y nadie lo detendrá. Volar era su destino, pero el mío era cantar. Por eso dejo partir versos, amores y dichos. Cuando volando se alejan, comienzo una historia nueva. Y no quiero molestar ni a jóvenes ni a mayores, pero debo confesar que mi alegría es brutal. La diosa poesía y bellas mujeres se han quedado a mi lado. Hasta mi propio corazón está cerca de mí. Tal vez ya estoy ilusionado e imagino una vida nueva, espléndida y diversa que nunca podré vivir. Mas, sin embargo, deseo estar muy bien preparado del alma, de los dineros, del cuerpo, de los amores, por si llegara a pasar un día cualquiera de esos que los humanos contentos nos pongamos a conversar.
Por si llegara a venir ese día, quiero estar defendido por mis versos y algún pensamiento más. Y si nunca ha de llegar, no importa. Sigo estudiando, escribiendo y denunciando, amando, siendo feliz. Paqui... Así cualquiera se jubile. Paqui Robles saluda. Ana María Barleta dice hola a todos. Rudy Ochoa, un gusto poder escucharles. Maribí Ávila, hola, buenas tardes a todos. Carlos Latorre, buenas noches, poetas, saludos desde Barcelona. Problemas de conexión me han impedido entrar a la hora. Un abrazo al maestro Menasa. Que sea la última vez, ¿eh? Silvi dice, y vino la COVID. ¿Qué? Y vino la COVID. Rosalba Pele dijo, genial. Islami Touami, hola. Y Silvi, bravo. Gracias, Clemons, por la elección. Menos mal que dijo hola solamente, porque no se le entiende nada, ¿no? A Islami. A Islami. ¿Qué? ¿Qué dice? Islami. Islami. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Hola. Hola. Towami. Islami Towami. ¿Qué dice? Hola. No, no, ¿qué dice? ¿Qué dice? Que ella traducía al árabe. Ella decía, bla, bla. Salam alaikum. La mujer y yo. La mujer y yo. Del libro La mujer y yo. El número 12, están numerados. Dice, destierro de mi vida el llanto lastimero por lo que no tendré. Observo con inteligencia varonil lo que ya nunca habrá y no lloro. No maldigo haber nacido hombre, ni que hayan existido antes de nacer las veredas, el canto, no, el para, sexo para, abierto. Leer mejor, si vos sabés leer mejor. Y no, no maldigo haber nacido hombre, ni que hayan existido antes de nacer las veredas, el canto, el sexo abierto, la locura, las calles alumbradas, el terraplén, los pájaros cayendo. Que hubo antes de mí hermosas mujeres que amaron a otros hombres, tuvieron otra piel. Acepto sin rencor provenir del polvo. En todos los sentidos, tierra y amor, sexo y delirio, todo polvo del polvo. Quevedo aquí, Vallejo a mi costado, Machado doliéndose del camino hecho, y tú y yo y el mundo, amada, que nos traga, si nos dejamos de llorar, no veremos el sol. Así le dije que lo decido hoy mismo. Aquí, contigo, en nuestra propia casa. Los muertos no existen. Ya están muertos. No sé por qué, dolidos, seguir llorándolos. Y la vida, exactamente plena, no existe. ¿Para qué seguir ambicionando eso? Sin sufrir por lo que ya no se ambiciona, sin llorar ni a los idos ni a los muertos, comenzaremos a escribir un nuevo verso, y ese verso, clave del tiempo atravesada por la pequeña alegría personal de sentirnos felices, sin nada que llorar, morirá para siempre la pobreza, el mal querer, la angustia por el sexo, pero nunca habrá ni paz ni libertad, y seremos bellos, altos, bien alimentados, y nos pasaremos siempre haciendo la guerra contra los feos, bajitos, mal alimentados. A ver, mi amor, me dijo ella al borde del enfado, un verso llano, posible, cerca de la tierra, sobre el que se pueda caminar sin sobresaltos. Un verso que nos diga la verdad de la vida, que nos hable con claridad del dolor, de la pequeña esclavitud de las mujeres. Un verso, querido, que haga la guerra y que lave los platos con nosotras. A ver, querido, un verso que me libere de ti. Quiero verte decir, sereno, en algún verso, que tu amor podrá sostener mi libertad. Abre la celda donde me custodias, libérate en un verso, vuela fuera de ti.
Mirad, mujeres, mi hombre se arrodilla al paso inquietante de la bella. Escribe, amor, en un poema que tu amor ilimitado y eterno, terco e infinito, es capaz de alegrarse con mi partida y esperar que yo crezca para amarme. A ver, querido, escribe en un poema. Compulsado por ella, intenté decirle la verdad. Fumo y escribo desde los 12 años. Cuando me dejan solo me masturbo y estoy contento siempre sin saber por qué. Y a ti te amo porque sí, sin apenas motivos. Por eso ahora quiero extenderme en un verso sencillo, en plena tierra, en el centro mismo del asfalto, para poder amarte sin murallas y entregarme fatal a tu ceguera y dejar escrito en algún verso: amo su libertad, amada señora, y más que eso, la pienso todo el día en libertad, y nunca pude comprender por qué te quedabas sumisa a mi lado esperando que yo consiguiera alguna libertad y te la regalara. Después llegué a pensar que no me amabas, que estabas a mi lado porque mi belleza, mi manera de entregar mi cuerpo al amor, te defendían de Dios y un poco de tu madre. De Dios, luego, todo entero, de tu madre un poco de y luego, algunos sucesos sin mayor importancia. Siempre necesitabas un dinero que nunca tenías. Eras terca y celosa de la manera más sencilla. No quiero, no quiero, no quiero y no me importa. Y te abrías de piernas y cerrabas tu corazón. Y yo no te comprendía porque te amaba. Te amaba con fervor. Yo no te comprendía. Pero te amaba. Te amaba con fervor, sensible a tus palabras. Siempre te hice creer que te deseaba. Que era yo el que tenía esto o aquello. Trabajé duramente hasta conseguir construir en un mundo tus ambiciones, pero te hacía creer que mías eran tus ideas. Ella me interrumpió convulsionada para decir: es verdad que hay cosas que Dios no me permite, y de preferiría que mi madre viva para siempre. Y también es verdad que ciertas tardes se hicieron algo más claras con tu dinero, pero yo, querido, quiero dejar claro que no soy ni terca ni envidiosa, y me gustaría recordarte sin malas intenciones que la primera escena de celos me la hiciste tú. Oh. ¿Y desear, mi amor? ¿Quién entiende el desear? Tú me deseas, me deseas. Así quieres que crea, pero solo me besas cuando siento ese ardor, cuando mis labios se incendian de locura. Tú me deseas, así lo dices, y yo ni puedo siquiera tolerar la ternura, pero cuando yo transcurro indiferente a tus caricias, a tus besos ardientes, sin pronunciar gemidos ni palabras, enloqueces de sentirte impotente, y cuando consigo pensar en otra mujer, el deseo, mi deseo por ella, corroe tus entrañas, y como un niño gozas y juegas como un niño, y como un niño solo vives por mi deseo. No quise responderle, más le dije: mi madre vive en ultratumba, en un paraje por mí desconocido, y niño soy y seré, mas no alcanza, y en cuanto al goce te diré: estás en lo cierto. Un hombre solo goza si ella lo desea, y cuando ella se equivoca y desea con fuerza que él vuelva del mundo derrotado y triste, el hombre vuelve a casa triste y derrotado, y ella, entonces, alcanza el cenit de la magia, resucita al moribundo y le concede un sueño. Sueña que eres feliz, querido, que nunca te engañé, que siempre fuiste sincero de tu parte, verdadero. Bravo, dice Ana María Barleta. Islami, Towami, muchas gracias por compartir. Carlos Latorre dice: perdóneme, maestro,
Problemas ajenos a mi voluntad me han impedido ser puntual como siempre. Y luego dice, un buen ramillete de grandes y maravillosos libros del maestro Menasa, cuya lectura estáis haciendo de forma notable. ¡Ay, ay, ay! ¡Virginia la inigualable! ¡La incuestionable! ¡Oh, wow! ¡Carlos, Carlitos! ¡Hacete chiquitito, que vino la diosa! ¡Maldición! ¡Ay, tu madre! Te tocará vivir lejos del sol. ¡Ay, mira, por eso! Habitarás el sur. Te llamarás Miguel y tendrás en tu voz el murmullo del Mediterráneo y el don de la palabra. Serás hermoso, Miguel. Todo buen guerrero tiene que ser hermoso. El sol de tus antepasados será tu historia. Para que brille tu mirada, tendrás odio. Tendrás que ser amable y delicado, porque cuando estalle la guerra, hijo mío, cuidarás a los niños. ¿Los niños? Yo pecador, sí. Yo pecador 5. Me quedé con todo el dolor y toda la alegría. Siempre fui dos desde tu muerte. Boxeé contra la luna y tenía en la cintura todos los movimientos. Me llamaban el pulpo de patricios. Crecía vertiginosamente el odio en mi mirada. Fui quedando solo, encerrado en el tiempo de nuestros juegos. Fui jugador. Até mi vida con cadenas para no salir volando detrás tuyo. Me aconsejé recuperar la historia de mi padre, árabe taciturno. No. Una palabra cada 6 meses. Un gesto de amor todas las navidades. Después fui médico de locos, porque el que pega primero, pega 2 veces. Bravo. Brindo por la revolución. Este año quiero comenzar el año brindando y no escribiendo como todos los años anteriores. Brindo por la revolución porque nací en su tiempo y por ser este el tiempo de la furia. Brindo por el amor a la revolución y en ese amor bebo la sangre y también bebo la poesía de la revolución. Levanto mi copa cual estandarte para brindar por la mujer, porque ella es de la revolución su poesía. Brindo por el hombre que no podré ser. Tiro el contenido de mi copa a la tierra y brindo con los muertos. En mi copa vacía penetran los espíritus burlones y poéticos de la noche, y yo me los bebo no solo para divertirme, sino también para brindar contra la muerte. Oscuridad para las luces que huyen de mi cuerpo, violencia de claveles afiebrados. Me detengo en la mirada de los amigos para llenar mi copa con este verso. Arranco de la espesura de la mañana palpitantes estrofas. Dejo caer sobre mi cuerpo, vertiente iluminada, licores y sueños. Unto mi cuerpo con babas perfumadas, pólvoras humedecidas por el llanto, olores de una revolución asesinada, y brindo por mi patria. En el intento de universalizar mi canto, pongo sobre mi cuerpo las sedas del ocaso. Terráqueo sin medida, palabra rota, descuartizado ser, hacia el espacio brindo por mí.
delicado y fugaz, me parto en tus entrañas, como el cristal del tiempo, como el cristal que suena en la garganta cósmica, canción del universo. Hago de las astillas una flor, dejo que los más pequeños rompan la flor entre sus manos y arrojen al viento las partes más bellas de la flor. Caballero de la poesía, monto en pelo a lo indio una yegua con alas. Qué buen poema ese. Sí. Cumplir 60 años prisionero. Al grupo cero. Prisionero soy de una larga condena porque la palabra no otorga libertad. Digo huella y huella se hace carne en mí. Arrugas con el tiempo, dolores del amor. Huella, te digo, y existen los caminos. Huella de mí y al menos en soledad algún sendero. Algo habré conocido, algún paso habré dado al comenzar. Huella del alba anuncia que el sueño terminó, que viene el universo, la mujer y el hombre, que el mundo todo viene para hacer poesía, y la vida, ahí viene la vida que se terminará. Digo árbol y el verde forja toda mi realidad. Verdea el corazón de las mujeres ancianas. Pone en el centro del corazón de mi amada la esmeralda perdida que brilla en el silencio. Y cae hasta llegar a su verdad de musgo, verde que se detiene para que el mundo se piense florecido, húmedo, inquietante, verde de amor muriendo sobre la hierba. Digo decir, y a borbotones de cataratas de mundo se hacen plenas las palabras. La mujer que nada en mí veía, al hablar, vio de pronto solo una luz en mi mirada. Mirada de fiera, selva acorralada de luz. Mujer, decir mujer, abrir ese destino. Ennoblecer el llanto, encumbrar el amor. Poner gacelas en el andar del caminante. Sonidos de agua y pájaros en su cantar. Violín herido subiendo entre tus piernas. Digo violín, amada, digo violín herido, y un aullido espectral hace del alma, callada y quieta melodía desesperada, abre tus ojos al agudo vacío del amor. Digo ferrocarril, y viajo sin detenerme nunca, haciendo siempre ruido desde el oriente al sur. Y máquinas, y obreros, y fiestas de vendimias, y muertes que su destino nunca encontrarán. Tren del oeste, digo, y crujen las praderas. Una bala de plata atraviesa los ojos de la noche. Un caballo blanco muere de sed en el desierto, y la mujer de los rizos dorados muere de amor. Caballos, imaginad caballos atados a sí mismo, atrapados por la velocidad de liberarse y volar, caer como las piedras de la montaña al río, llegar al fondo de las cosas sin dejar de caer. Digo cerdo, lombriz, serpiente y pájaro, y el sexo se deslumbra de sí mismo. Abre las piernas y habla, dice del mar cosas como verde azuladas. Se arrastra antes de volar, y cuando se arrastra goza, y cuando vuela, y cuando cae, nácar o plata es su sonrisa, y se arrastra por el dolor y goza de la vida, y vuela. Y se deshace de besos y de luces, sexo del amor, le digo, de la vida viviendo. Poema, libertad, guerra contra el hambre, dulzura del decir, quiero vivir en el deseo. Y digo muerte, digo muerte. Y aunque no lo dijera, poeta enmudecido, igual he de morir.
Por eso que la palabra nos condena cuando hablamos al goce y al deseo. Sin libertad, prisionero de la palabra, con la alegría de haber sido hombre, con el alma ya lanzada a los vientos, sin dejar rastros, mi cuerpo morirá. Por el tren, por los caballos, todo lo arrastraban. Oh, ¿sí? ¿Eh? ¿Qué tal, Rita? Muy bien. ¿Te tranquilizas un poco? Sí, la poesía necesita. Bueno, muy bien. Alejandro. ¿Qué pasa? Que ya leyeron algunos de los que tenía seleccionados. ¿Qué dice? Que leyeron algunos de los poemas que había seleccionado, pero voy a leer. ¿Qué copió? Dice, ¿se ha copiado? Carlos Latorre dice, las ingentes obras literarias, como las que está leyendo Norma, La poesía y yo, de Menasa, quedarán para la perpetuidad. Y luego dice, bravísima Virginia, mi diosa del Olimpo, cada día más espléndida y más bella, estas flores son para ti. ¡Ay, macho! ¡Viva el amor! Hermosos textos literarios y poemas de Menasa los que estáis leyendo, Virginia, y cómo interpretas esos textos extraordinarios de Menasa. Os felicito a todas por vuestras lecturas. Muy bien, muchas gracias. Socorro, no puedo detener mis palabras. Llegué una tarde a Madrid y me dije, esta será mi tierra, este mi pueblo. Después fue todo mucho más difícil. Los apretones de mano del principio se transformaron en fuertes tenazas inmovilizadoras. Pude sentir que la esclavitud era mi sino. Francesa que en el tango muere, tosiendo y enamorada. Nací en Buenos Aires, mi padre es árabe y nació en el mar. En Buenos Aires, al amparo de la sombra de la higuera, padre me recordaba que abuelo cuando hablaba, siempre hablaba de España. Nuestra tierra más bella, decía, y si fue patria de mis abuelos, será tu patria. Luego se perdía en divagaciones y recitaba algún poema en árabe, inscrito en piedras y pensares que fueron para España su nacer. Ya verás con tus propios ojos, a pesar de los bárbaros, nuestras señas perduran. Y entonaba dormido una canción. Laia, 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 laia. Y batía las palmas como los andaluces. A la mañana siguiente, madre recordaba que vivíamos en Buenos Aires. Ella siempre cantaba tangos y algunas mañanas inolvidables, cuando padre se iba a trabajar. Ojos verdes, verdes como la albahaca, verdes como el trigo verde y el verde, verde limón. A ella le brillaban los ojos siempre, a él solo le brillaban los ojos cuando cantaba en árabe sus canciones, cuando recordaba la España del abuelo. Llegué a España huyendo de mí mismo, huyendo de una vida que no pude contener en mi cuerpo. Y cuando llegué me dije, esta será mi vida, esta mi patria. Después fue todo mucho más difícil. Al principio era lindo caminar por las calles libre. Me sentía libre como un pájaro y cantaba como mis antepasados y pensaba que la vida y el amor pueden comenzar todos los días, hoy. Después la calle se fue poblando de fantasmas, se llenó de recuerdos, se dejaron de escuchar las guitarras y la gente se escuchaba a sí misma. A nadie le gustaba lo que pasaba. Habían matado a un estudiante, a un policía, a un militar, a un militante
a una vieja, a un niño, habían matado. La calle se pobló de inconmensurables murmullos de desaprobación. De golpe, en la ciudad de la luz, fue imposible caminar por la calle. En Madrid, huyendo de la calle, como antes había huido de mi país, llegué hasta aquí, lugar de sueños, donde la ciudad solo ama la poesía. Toda página en blanco es el pasado. Cada página escrita será mi patria. Gracias. Yo me acuerdo caminando con una chica por la calle, vino uno y le puso un puñal en la espalda para pedirle dinero. Que no se podía caminar por la calle de verdad. Un hombre solitario no es un hombre. Un hombre solitario no es un hombre. Pero un hombre que construye semejante soledad, semejante fortaleza de palabras unas contra otras, águila voraz en medio de las cumbres y todavía más, no es un hombre solitario. Un hombre que se deja llevar por sus palabras no puede ser embalsamado. Un hombre que canta desesperadamente el porvenir, brújula atascada en una dirección siempre diferente, no tiene norte. No hay altura que sobrepase mis últimas palabras. Escribo y lo sé, el viento me llevará lejos de mí. Alguien tocará mi voz en algún campo de batalla y alguna tarde espléndida morirá por mí. Me esfuerzo a comprender y el hombre es inasible. Se pudre y no se pudre. Muere y canta a la vez. Se deja volar y para caer pesadamente corta sus alas. Vértigo de luz, el hombre, un perfume, una música a punto de olvidarse. Abro la boca y en un bostezo universal aspiro profundamente tu cuerpo y salto por los aires. Hombre, ave solitaria, minúscula y grandiosa, vuelo tembloroso, el último vals. Dos cortitos, dos sonetos de poemas y cartas. Noche vieja. Amén. Caigo. Voy cayendo por la comisura de tus labios. Detengo mi caída para besarte porque voy a morir. Deslizo por tus pechos agonizantes mi sonrisa y alcoholes y locuras inician la danza del adiós. Ay, ay, ay. No es que se baile festejando mi cercana muerte, no se emborrachan las almas puras para llorarme, ni se quiebran las voces altas para oírme partir, ni estallan los vientres de pasión para olvidar. Se danza para que los temblores lleguen a tu piel, para que tu piel alcance en los sonidos quebrados, la música radiante e imposible, las voces del amor. Antes de morir, la caricia negra se contorsiona. Vive con frenesí los últimos goces de tu cuerpo y 12 campanadas desesperadas devoran el final. Y año nuevo. Nadie me esperaba. Y lo mismo he llegado. Nadie abrirá su corazón. Y sin embargo, seré imposible viento, inexistente, mudo, retazos de viejas esperanzas, hilo de luz. Se cerrarán ventanas y puertas a mi paso. Caerán abatidos los mil párpados verdes. Arterias se ocluirán al paso de mi sangre. Mil bocas diáfanas y abiertas enmudecerán.
morirán pastos, se secarán antiguas flores, pequeños y grandes animales, unos contra otros, intentarán cerrar el paso iluminado de mi voz. Yo llegaré cantando silencios y locuras, himnos, donde todo lo oculto hablará en mis canciones, sinfonías y huracanes de amor para los muertos. ¡Bravo! Hola, voy a leer de La poesía y yo. Somos el fruto maduro de una estación lejana. Somos el fruto maduro de una estación lejana. En plena noche, ella sigue siendo mi luz, y descansar me parece absurdo en su presencia. Ella produce luz cuando vibra su cuerpo, cuando su cuerpo tiembla de volcanes perdidos, de volcanes abiertos cual pestilente herida, escupiendo y llorando calientes tempestades de silencio. Abro los ojos para verla temblar y ella me enceguece con su luz. Cuando su cuerpo recorre los escándalos de la noche, cuando su cuerpo se detiene, violín interminable en infinitas notas imposibles, como una música loca de silencio, la luz, infinita luz, se enceguece a sí misma. Al compás de los últimos movimientos de su cuerpo, todo es gris, como cuando la lluvia te parte el corazón, como cuando en invierno las heladas razones del odio en tu cuerpo hacen fracasar todo temblor, todo sueño. Y el gris es más que la soledad, más que el silencio, como cuando las piedras se detienen, se defienden de las piedras, como cuando la noche estalla de oscuridad y sombras. Reina la noche y ella todavía es poesía. Animal de luz, bestia del tiempo, baila para mí última danza. Se contornea y salta entre la muerte y la locura, sin brusquedad, como danzando entre corales, como danzando entre nubes ardientes de plenitud. Su cuerpo es el amor. Es el amor que nos lleva más lejos que la muerte, amor de amores, más imposible aún que la locura. Amor no sabe nada de la vida, es una carne abierta a las palabras más pequeñas. Amor no reina sobre nada, danza sin esperar respuesta, como si la vida fuera su compás. Furtiva, entre la espesa niebla, donde se pudre el tiempo envuelta en mis palabras, crucificada por el amor, sonríe, abierta como nube, partida por el sol. Yo era el inefable hombre de las cavernas, buitre feroz sin patria, caía con toda mi destreza sobre tu pequeño tiempo muerto entre la niebla, y me lo comían. Qué poema, ¿no? Sí, qué hermosa. Hoy lo confesaré todo. Nací en un barrio. Crecí en sus veredas. Un día alcé el vuelo soñando triunfar. Hoy no puedo volver ni pobre ni vencido. Tengo sobre mi escritorio algunas fotografías, papeles y poemas. Mi suerte está echada. Jugaba los juegos más o menos. Ganaba con algunos, perdía con algunos. No trepé nunca a un árbol. Me daban vértigo la hamaca y el tobogán. Jugaba bien al monte y a la Troya y a la rayuela.
jugaba con las minas. Ellas me tocaban siempre y a veces yo las tocaba. Cada vez que abría los ojos me daba cuenta que para mí no había porvenir. Era demasiado delgado, miraba siempre de frente y sonreía. Después vino el billar. Apoyaba mi mano en el paño con firmeza, como con las mujeres, sin contemplaciones. Dejaba que el cigarrillo me quemara la boca, me hacía el distraído y miraba a los rivales. Mi manera de andar era sublime, ganaba casi siempre. Jugando al billar era irresistible. Fumaba y soñaba durante todo el día. Con una vieja rica, quería conocer el mar. Hubiera dado mi vida por un día en el mar. Recuerdo todo a pleno sol, el sol en las orejas, dentro de la camisa, debajo de los brazos, entre las piernas, los pies llenos de sol. Una mujer me dijo, viejito, y me limpió los mocos. Después no me creyeron, querían ver las pruebas. Tengo sobre mi escritorio algunas fotografías, una máquina de escribir, la lámpara votiva, papeles y poemas. Mi suerte está echada. El tango lo bailaba más o menos. Con algunas mujeres podía, con algunas mujeres no podía. Pero tenía una mirada, una tristeza en la mirada, y escribía poemas. Tengo un libro que no sé si conocen. Lecciones. Los otros tiempos. Un libro publicado en 1970, en Venecia, por supuesto. Y les voy a leer Los otros tiempos. Los otros tiempos. Tremenda esta vida, Perkins, cuando recuerdo mi pasado. Los sepultamientos innecesarios. Me pregunto, el mar inhabitable. ¿Dónde estarán las luces? Las luciérnagas, el fuego de San Pablo. ¿Cómo no recordar con nostalgia las fresas marinas, las uvas marineras, las mujeres oceánicas? ¿Dónde la luz, Perkins, que encegueció al viejo Cat? De puño y letra te escribo estas líneas para decirte que te quiero. Me place decirte además que otros aires, que otros peces son los que me preocupan. Y nos quedamos solas. Las chicas. Mi capitán, mi bello capitán, muerto de muerte natural a causa de tus años, no lloro tu figura, ni tus desplantes marineros, ni tus ojos perdidos en la batalla de Verdún. Lloro tu piel de cortesana, capitán, tu voz al oído, tu boca en la cerveza, Cat, dulce Cat. ¿Qué pasión, qué crimen habré de necesitar para olvidarte? ¿Qué tifón, qué vino, qué mar mediterráneo para desencallar tu barco ballenero? Bravo. La dedicatoria, que es chiquita pero es preciosa. A ver si está aquí. A Olga, porque sus ojos tienen el color de ciertas praderas. ¡Lolita! De ciertos encuentros con el placer, porque yo puedo tenderme con la mayor tranquilidad en sus praderas o en su tiempo. Su tiempo, tiempo de primavera, donde mi belleza adquiere la ferocidad de los astros. ¡Hola! ¡Bravo, Anita! ¿Cómo te la pasaron, eh?
Dale. Sí, Laura, tenés una... Vení, qué sé yo, tenés una pelusa ahí. Sí, sí, sí. Mira. Ayúdame, dale. Pero vení llena de pelusa. Es lo que pasa, por venir a Madrid. Bueno, voy a leer un poema de Miguel Oscar Menasa del libro Poesía, La poesía y yo, que se llama Nada era tan terrible y tan maravilloso. Nada era tan terrible y tan maravilloso. Morir en tus brazos los días de fiesta, entre finos alcoholes y sedas estridentes, todo ardor se desprendía de tus labios. Al crepitar salvaje de fuegos interiores, pequeñas bestias encadenadas al amor, tigres de una llanura incuestionable, nos hundíamos ciegos en la danza. No eran movimientos los que producíamos, eran catástrofes, cataclismos inesperados y abiertos, violentos sacudimientos para iniciar las ceremonias. Fiesta se llamaba a ese ir y venir de la locura, al desgarrarse alcohólico de las sedas. Un poema escrito en libertad era la fiesta. Bien. Y no abandona nunca, ¿eh? No. Fiel. Y voy a leer un fragmento de El amor existe y la libertad. ¿Vale? ¿Por qué un fragmento? Porque como es un poquito más largo, pues voy a leer cuatro. Vale. Si no, pues no voy a molestar con ese cuerpo que tiene. El amor existe y la libertad. Fui un hombre amante de la libertad y los venturosos días por venir. Después cayeron sobre mí la guerra y sus estragos. La libertad se fue poniendo negra entre mis brazos y aquel bello rostro de los recuerdos infantiles, su rostro se evaporó lentamente entre los ojos de la muerte. Gritos desesperados saliendo borbotones, llamándola por última vez, y ella, alta y desnuda, ráfaga inalcanzable de cielo, ordena matar. Dos. No sabemos, todavía no sabemos quién está vivo y quién está muerto. Tres. A nuestro alrededor, la libertad seguía volando libremente, y volando se hablaba de ella en otros mundos, y volando había un reino más allá del cielo, donde la libertad, entre los soles de las galaxias superiores, reinaba, siempre intangible y serena, la vida de los hombres. 4. Para vivir, fue necesario llenarse la cabeza y el alma de ilusiones. Para vivir, fue necesario dejar de vivir. Bravo. Cuidado la pelusa. Cuidado la pelusa. La incomparable Virginia Baldovino. ¡Oh! Para todo Barcelona. Para Barcelona, sí. Llegó la poesía y me dijo: un sí o bien un no me hicieron abrir nuevos caminos, abandonar caminos, hasta que topé una noche con la poesía. Me la pasaba volando de un lado para otro, según el capricho de mis tiernas amadas, que del amor solo sabían hacer el amor. La poesía me dijo con solvencia: para vivir, un hombre no necesita volar, menos aún de un lado para otro tras su amada. Un hombre debe tener los pies a la altura de los pies, el alma al alcance de una breve caricia, el sol sobre la tierra a la hora del sol, el cuerpo y la palabra cual ríos disponibles, y a la noche algún sueño, una historia de amor. Un hombre tiene todas sus esperanzas en el hombre. Un hombre tiene como bandera la libertad.
le da agua al sediento y lucha por un trozo de pan y ama, hace como que ama, pero no sabe amar. Un hombre, dijo la poesía con severidad, un hombre sabe que morirá y no le importa. Sabe que muere cuando escribe y sin embargo escribe. Sabe que cada amor lo mata y sin embargo se enamora. Un hombre, le dije, ambiciona volar y aunque no pueda, no le importa. Ambiciona volar, ama la ilusión de volar, sentir en ese instante que algún día... Un hombre, poesía, es capaz de matar, es capaz de comerse el corazón amado, quitarse de la boca con asco un beso de amor y amar de sus cautivos amantes el dinero. También, una tarde cualquiera, un hombre se deja acariciar por una brisa, un aire, un sentimiento lo golpea en el pecho y el pobre hombre cayendo se enamora. Y hace como si tuviera sangre en las venas, y salta, y corre, y se acaricia con frenesí, y quiere entregarse totalmente por amor. Y ahí viene la policía y lo encarcelan. ¿Me sigues, poesía? El hombre, hablamos, es capaz de morir por ideales falsos, capaz de hacer la guerra por casi nada. Dejar morir su otra mitad en silencio. Se mete en el centro del volcán y lo desafía. Quiere atravesar los océanos con su cuerpo, tocar la inmensidad, el cielo con sus versos, agujerear el vientre de la montaña, la piedra. El hombre quiere llegar con sus latidos al centro desconocido de la tierra, a la vida íntima de todos sus amantes, quiere llegar al corazón de las cosas y se enamora, poesía, y se pudre como una flor al sol cuando alguien se muere o lo abandona. Qué buena. Del libro Un argentino en España. Hoy quiero enternecerte. Hoy quiero enternecerte, rudo macho español. Bailar un tango triste en tu presencia. Hacer como que caigo a tus pies abrazado a mi dama para que puedas olvidarte de Franco y de la iglesia. Después... me gustaría plantar una mujer en tu mirada, pero no una virgen, pero no una madre dolorida o muerta. Quiero plantar en tu mirada una hembra de amor y de deseos, una pantera, fuego incuestionable, algo de fiera, algo de luz. Algo triste en tus ojos, algo que se deje caer en el invierno. Algo suave en tus manos, algo que no se deje penetrar por el odio. Algo de voz en tu corazón, algo en tu corazón contra la muerte. Ya ves, no tengo nada para enseñarte y nada nuevo. Tristeza, soledad, goce, no tienen precio en el mercado. Por eso te aconsejo, macho español, entregarte a una mujer. Soñar. Un argentino, ¿no? Del libro Poemas y cartas a mi amante, loca... No, pero ese Nochevieja lo hemos leído. Sí, sí, lo he leído. Sí. Por eso. Año Nuevo también. A ver aquí. El amor existe y la libertad. La primera piedra. Devoro el universo, hambriento. Entrechoco los dientes de alegría, abro la boca, succiono de tu vientre animal
la sangre perfecta. Hundo mi hambre entre tus carnes. Abdico. Se llama poeticus.com. Hay un poema de Menasa que es el amor, ¿dónde estará el amor? Yo, querida, te amo, pero hay algo sórdido entre los pliegues de un corazón rendido. Hay algo oscuro de morir en el amar. Yo te amo, pero el alma se vacía de goce. Yo te amo. Te amo, pero el goce se vacía de alma. Es como cuando por decir escribo un verso. Le pido nada a nadie y sin embargo hay hombres y pronombres, hay cosas, la vida, que se pierden. Es como cuando por las noches mirando las estrellas me pregunto ¿qué habrá en nosotros de esos soles lejanos? ¿Qué habrá en nosotros de esa vida? ¿Qué vida llevarán en ellos de nosotros? Y ahí soy recorrido por un fulgor, algo de cielo, algo de soles, algo de lejanías. Yo te amo, pero en un pozo negro de vergüenza. Yo te amo, pero en un pozo negro de soledad. Un pozo negro donde la muerte todo lo fragmenta. Yo te amo, pero te amo en pedazos, en hilachas, en sobresaltados fantasmas de la noche. Tus ojos, tu mirada querida, son aquel color. Tu rabia por gozar, tu desesperación, aquellos suspiros. Yo te amo, pero me pierdo en mí, soy un náufrago de mi propia ternura, un ser que se quiebra antes de ser. Yo te amo, pero... ¿Qué? Voy a leer el poema, ¿dónde estará el amor? Publicaron, ¿eh? ¿Qué? Que te están publicando. En una página. ¿Dónde? Poeticus. Poeticus.com. Y te incluyeron en una antología de Fernández Saborido. Fernando Sabido. Sí, muchos amigos. Incluyó a muchos del Grupo Cero. Pero como 15 poemas te pusieron en una antología 2021. Poeta siglo XXI. Por sí, ¿cuánto? Como 15. Sí, y no me pagaron nada. El amor, ¿dónde estará el amor? ¿Cuántas veces dibujé la esquina donde nunca llegaste y te busqué por los salones y fui ladrón para buscarte entre las sombras y hubiese sido capaz de matar si alguien me hubiese dicho que en ese gesto te encontraba? Fui solo y fui muchos. Todos los cuerpos fueron investigados palmo a palmo, Todas las máscaras fueron arrasadas para buscarte en el centro de la verdad y tampoco estabas. Te busqué entre los pobres, entre las espesas capas del dolor, entre entrañas y sucios alcoholes, en el propio asco de la vida. Después no te busqué más. Encontré otras palabras. Bien, bien, bien. Vale.
Adiós, cultura, mi señora. Cuando pequeño escuchaba hablar a los mayores, ella, un día, abriría sus puertas para que yo entrara por fin a la vida. Joven príncipe entrando al palacio que le corresponde. Yo crecía y mis amigos crecían y todo era esperanza. Estábamos aniquilados por una ilusión. Ella un día abriría sus piernas, sus puertas, sus ventanas y nosotros entraríamos en ella como ella en nosotros y en ese instante el reino de los cielos en la tierra sería la cultura. Con el tiempo, esperando y haciendo nuestras cosas, esperando de día, haciendo nuestras cosas por la noche, fuimos transformando todas las ilusiones en banderas. Salimos a la calle para gritar, ¡la cultura es nuestra! ¡La poesía al pueblo! ¡La mujer a la poesía! Gritábamos de todo. Después percibimos los aullidos de Hiroshima, empobreciendo cualquier dolor. Dejamos de gritar. Con los dientes apretados, con una palpitación interior increíble, como si la vida fuera eso, apretar los dientes. En la quietud de ese silencio pasaron años. Éramos empecinados, amábamos con fervor las ilusiones y esa pasión entre los hielos, fuego brutal que aún me sobrevive y canta en el propio centro del silencio mortal que me sobrecoge para matarme, una canción última entre tus brazos. Adiós, viejo deleite cuando niño y pensaba llegar a las estrellas. Mi señora, guardaré en mi corazón las huellas de haber hecho el amor con usted y algún día no me lo perdonarán. Y sin embargo, me confieso, yo fui feliz entre sus carnes de violetas. ¿Cuántas veces un soneto hizo estallar mi corazón de porvenir? ¿Cuántas veces la armonía, perfecta armonía, vuestro Dios, hizo que de mis ojos cayera una lágrima? Y acunando a mis hijos, supe recitar acompasadamente de los grandes poetas los mejores versos. Viajé por las sílabas buscando la longitud exacta de la noche y calculé el destino de una vocal durante años y me até a las palabras y viví maniatado entre las hojas de los libros. De seguir por ese camino me tocaba la gloria. Mas una tarde, inexplicablemente, comencé a crecer. Las palabras no cabían en las frases. Las frases se caían de la página. Mis sentimientos agrandaban el corazón del mundo peligrosamente. Y al caminar, tropezaba con las palabras y caía. Una y otra vez. Y las palabras se metían por mis ojos abiertos y me dejaban ciego. Y ahí, precisamente, vacío de negruras, transparencia donde la blancura hace pensar en el infierno, la poesía me tendió su mano y en esa algarabía, borrachos de habernos encontrado, rompimos, trastabillando juntos, todas las barreras. Ella deformó su ser en el encuentro y yo entregué mi vida en el adiós. Cuando dicen de el maratón de Navidad, ¿qué dicen? El maratón de la sí, vida. De Navidad. De Navidad. Del 24. ¿No? Maratón. Un maratón, hemos dicho no, un maratón. No. Sí, escuché, sí. Un maratón, no, como cuando hacíamos. No, no. Maratón, un recital. De 120 horas. Bueno, un recital. Que hay que cocinar. Que no se hacen solas. Este poema de la mujer y yo, este me gustaría ponerle música con Virginia, que es uno muy bonito, muy bueno para ganar. ¿Cómo se llama el poema? Yo grité, el oro está aquí, yo tengo el oro.
Yo grité, ¡el oro está aquí! ¡Yo tengo el oro! Y todos miraron mis manos hasta arrancármelas y revisaron mis bolsillos hasta rasgar mi piel. Y nadie miró mi corazón y nadie se deslizó por mis palabras. Solo la muerte, la locura, la mujer se abalanzaron sobre mí y ella me dijo, ¡arráncame los ojos! Y yo le regalé todo mi amor. Blandiendo el estallido genial de la memoria, recuerdo haber nacido, le dije con entusiasmo. Recuerdo perfectamente los primeros pasos. Después llegué hasta aquí, cumbre o vacío, rodeado, inmerso en el lenguaje. Ese mar espectacular y bravío, y yo, como dice el poema, una pequeña balsa enamorada. Me gusta cuando hablo, me dijo ella, entrar en escena después de mis palabras. Una rama madura que me permita ver a través de su textura los pequeños rayos de sol ofreciéndose como comida y consuelo al árbol amigo. Una rama madura envuelta en el torbellino de tus ojos, alerta siempre, desesperada siempre, esperando la plenitud para decirnos las palabras de amor. Rama madura de la poesía por doquier, como una lluvia de camelias encendidas, suave lecho nupcial para los enamorados de la canción, que en este caso, me dijo sonriendo hasta con los ojos, somos tú y yo. Para que algo nazca, algo tiene que dejar de vivir, o la nueva ley de extranjería. Wow. Se ocupaba de todo, ¿eh? Se ocupaba de todo. Sí, sí. Eita. Claro, claro. Así que tiene un buen ejemplo. Veía la realidad rápidamente. ¿Qué? Que la realidad que aparecía la pasaba por la palabra rápida. Ese poema de las mujeres que hiciste, quiero que lo pongas en mi página. ¿Eh? Por favor. Buenísimo. Ahora a crecer. ¿Qué quiere decir? Entrenarse con voluntad fecunda para poder dentro de unos años saber vivir, amar en otro mundo. Ahora a crecer, a desviar nuestros principios, a encarcelar nuestras pasiones, hacerlas llevaderas, y si un día siento una pulsación extraña que al liberarme me condena, diré que no, mil veces no. Ahora a crecer, a comprender el valor del dinero. El dinero puede, cuando quiere, de un solo golpe, aniquilar toda virtud, preñar la nada, embellecer con flores el desierto y hacer del hombre y de la piedra dos amantes perfectos. Ahora a crecer, a dejarse llevar por el contrato, conocer a fondo nuestros sentimientos para abandonarlos, no poner nunca de excusa en el trabajo un amor porque me quitarán el amor y no me darán ningún dinero. Ahora a crecer, que quiere decir ahora a descansar. No me fue posible encontrar nada en ningún sitio, ni amores, ni ventajas, ni pan, ni soledad. Por eso me condeno a escribir un poema de un hombre que ya lo tuvo todo y desea soñar. Un poema de un hombre que sueña todo el día, pero no puede amar. O la historia de un hombre que trabajando duro 20 años pudo al fin veranear. O aquel hombre que amaba solo a su madre y que tuvo un trágico accidente en el mar. Hombres valientes, hombres de acero firme, combatientes en las calles de la ciudad, todos contra todos. Yo soy un hombre y escribo con violencia.
A veces termino sabiendo cosas que nunca viví. Otras me doy cuenta, vivo vidas que nunca imaginé. Soy elegante y voy vestido de palabras. Al mismo tiempo deseo y me desean. Y eso me da coraje para seguir en el poema. Me hacen sentir que escribo para el mundo. Digo violeta, pongo violeta aquí y el horizonte se tiñe de violencia. Digo violencia, pongo violencia aquí y un hombre arranca sus genitales y los ofrece a Dios. O bien una mujer le dice al hombre, mátame por favor. Y él la mata con cierto nerviosismo y la mujer, complacida, goza mientras se muere. Al hombre lo meten en la cárcel 30 años y cuando lo liberan, una luz lo enceguece y muere atropellado y ciego por un niño andando en bicicleta. Un hombre, una mujer, chocan en la vida y se llevan por delante como bestias y se sonríen cálidamente y se abrazan antes de caer. Ese abrazarse mutuamente los salva. Después sus vidas se llenan de papeles. Papeles de nacer, de haber nacido en un país, un pueblo. Papeles que confirmen que padre y madre hicieron el amor. Papeles que me digan que soy un hombre aquí. Aquí. En este papel se dice claramente que este hombre que soy nació de humanos seres y el papel asegura con la fuerza de la palabra escrita que en el momento de la foto este hombre que soy estaba vivo. Vengan a mí que tengo para daros nada. Nada de nada tiene el extranjero, nada. Y sin embargo tiene un verso en los ojos. Rueda la vida, rueda, y también se detiene. Aquí están mi vida, mis hijos, mi dinero, mi trabajo futuro, todos mis amores. Al menos, dadme un papel que diga, el extranjero Juan no tiene nada. Todo lo dio por un papel. No tengo nada. Ni dignidad me queda. Al menos un papel que diga que he vivido. Este fue Juan, nació de padre y madre, fue exactamente un hombre, pero vivía como un perro, sin amor y sin dueño. Al morir, también le fracasaron los papeles. Y nadie se dio cuenta de su muerte. No estaba, no venía, lo habrían contratado. Pero nadie podía pensar que había muerto. ¡Papeles! ¡Dadme papeles! Soy la mujer del valle donde la radiación se comía vorazmente a los pájaros. Tengo en mi cuerpo marcas de la explosión. Los salvajes carros de la guerra al alba atravesaron nuestro cuerpo. Ni alma nos dejaron. Fuimos quemadas vivas y, sin embargo, en mi cuerpo aún brilla la caricia del amado al partir. Tengo los labios rotos por la sal de la vida y, sin embargo, cuando vuelve, dulce es el beso del amado, aunque vuelva a partir. Cristos y deidades al pasar por mi pueblo no encontraban consuelo al ver lo que pasaba. Caín, el asesino, estaba vivo. Y Abel de sueños era inalcanzable. En mi pueblo se violaban las vírgenes para no contraer enfermedad y ataban a los niños de cintura para abajo para que no pudieran los pobres caminar. Y cuando no había pan o carne o gasolina, se mataba algún pobre, alguna puta. Y hubo noches en mi pueblo, la tierra, que se llamaron las noches de las bombas, donde nos acostábamos uno encima del otro para que los de abajo no murieran. Y después hubo horrores que se olvidan, horrores donde toda la culpa la tenía Dios. Sí, eso pasó, eso fue.
se acostaban arriba de los niños cuando venían las bombas para que los niños no murieran. Qué fuerte, ¿no? Qué fuerte. Terrible, tremendo. Qué mundo, ¿no? Bueno, pero nosotros con la poesía hemos llegado bastante lejos. Sí. Hay un cuento que tengo yo de un prisionero y el general que lo custodiaba. Bueno, y se termina la guerra y se van juntos. Bien. Y entonces uno le dice, ya la que vamos a vivir. Ahora vamos a ser comerciantes. Pero ¿de qué si está todo destruido? Desperdicio, todo chatarra, eso vamos a vivir, ¿no? De la chatarra, Bueno. Y a mí me pasó con la poesía, yo veía que la poesía no la quería nadie. Dice, mira toda la poesía acá y nadie quiere la poesía. Mejor dedicarse a la poesía, siempre tendrás una. Una. La verdad, ¿viste? No hay tanto dinero en el mundo como tanta poesía. No lo hay. Es una riqueza. ¿Cómo? Es una riqueza infinita. Es infinita esta riqueza abandonada. ¿Cómo? Augusto Aguirre, es infinita esta riqueza abandonada. Es infinita esta riqueza abandonada, ¿no? Después está una poesía tuya que denuncia situaciones, la del Chapapote, por ejemplo, la murga del Chapapote. Bueno, está la ley de extranjería, el genoma humano. El genoma también. Se equivocó la paloma, que no sé dónde está, pero. Sí, dice: el pobre soldado norteamericano moría. Buscando en Bagdad lo que no existió jamás. Esa es la murga del suelo. Y estos soldados americanos y muertos hablaban con claridad que emperador y consortes hicieron las cosas mal. Esa es la guerra de Irak, ¿no? Sí, sí, la murga del suelo. Sí, que tendríamos que hacer un maratón, ¿no? No podemos todavía publicar tu obra total. Pero podríamos organizar un maratón para ir leyendo uno tras otro, Sí. ¿No? Se puede, sí. ¿Sí? Hacemos descanso, comemos. Claro. Comemos, tomamos vino que tengo. Me regalaron como 15 botellas de vino y yo había comprado 30 botellas de vino. Para la fiesta. No para emborrachar ni nada. Me regalaron una caja, yo compré 3 y me regalaron una caja. O compré 2 y me regalaron el. Lo que tenemos para el año que viene. Total. Además del bueno, porque es de Duero. De Ribera del Duero. Y es mejor estar borracho, entrar borracho, que entrar enfermo. Muy bien. Entrar borracho no es malo. Dios ama más a los borrachos que a los enfermos. Porque la borrachera se te va los otros días que estás en el cielo, se te va. Se te va. Hay que internar, hay que curar. No, Dios también es muy ahorrativo, ¿viste? Si no, ¿cómo mierda hace con tanto mundo? Y de vez en cuando también se da algún traguito. Que de vez en cuando Dios también se. No. No blasfemes. En la misa, ¿cómo que no? Y en la misa. El cuerpo de Cristo, sí. La sangre. Hostia, el cuerpo y la sangre de Cristo. ¿Qué? Cortamos. Ah, todo bien. ¿Viste? De todo controlado, ¿eh? Sí, hace 5 minutos estaba igual y hace 10 también y hace 15. Súper controlado. Estás controlado cada 2 minutos. Así. Bueno, ni siquiera. Cortamos. Hay que decir que no le doy tiempo a que baje. Adiós. Hasta la próxima. Hasta luego.